Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin sekalian, alhamdulillah, selamat menyambut hari puasa dan selamat berpuasa pada mereka di luar sana. Dan seperti biasa, hari ini saya akan teruskan pengajian ilmiah kita dan persoalan-persoalan yang dikirimkan, dan insya-Allah saya akan bacakan soalan dan menjawabnya sekali insya-Allah, ya. Jadi soalan pada hari ini ialah mengenai pembatal ataupun perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi antara perkara yang sering dikaitkan dengan batal puasa ialah memasukkan sesuatu ke dalam lubang rongga yang terbuka, ya. Jadi apakah dimaksudkan dengan lubang rongga yang terbuka? Jika termasuk sesuatu dalam benda-benda tersebut, ya, dalam ruang-ruang rongga tersebut. Jadi pertama sekali tuan-tuan, antara perkara yang membatalkan puasa masuk sesuatu dalam lubang rongga yang terbuka, iaitu di saluran tekak leher kita ni, tekak kita satu, kedua lubang hidung kita yang masuk sampai ke otak kita, dan lubang telinga kita, dan termasuk jugalah lubang dubur kita, ya, dan termasuk juga bagi wanita lubang faraj, ya. Ini adalah diiktiraf sebagai 5 lubang rongga yang terbuka, ya. Adapun mata tidak termasuk dalam lubang rongga yang terbuka, ya. Jadi kalau kita sedang berpuasa tuan-tuan, kita masukkan sesuatu seperti air dalam lubang rongga yang terbuka, kalau ikut dalam mazhab Syafi'i kita batal tuan-tuan, batal, ya. Tapi Ustaz, saya sedang puasa, saya sakit mata Ustaz, mata saya sore eyes, reddish atau merah, kan? Apa yang perlu saya buat? Bolehkah saya pakai aimu atau ubat mata? Jawapannya, kalau dia pakai tidak menjadi masalah. Ustaz, kadang-kadang saya masukkan ubat ke dalam mata, tekak saya rasa gatal, rasa pedih. Wallahu alam. Tetapi ia tidak diiktiraf sebagai lubang rongga yang terbuka. Justru itulah daripada perkara ini juga mungkin ada bertanya, Ustaz, sekiranya dalam ketika seseorang tu membuat berpuasa, dia buat dialisis, ada orang diuji dengan kesihatan, ya, dia terkena dia menjalani dialisis kerana kerosakan buah pinggang dia. Jadi adakah batal puasa dia ketika sedang puasa, maka dia menggunakan ataupun menjalani perubatan dialisis, ya, aktiviti dialisis? Jawapannya tuan-tuan, dialisis ini tidak masuk ubat tersebut melalui lubang rongga yang terbuka, ya. Sama juga injection, ataupun hari ini orang yang buat mengambil booster dan sebagainya, vaccination, dia tidak masuk dalam lubang rongga yang terbuka, ya. Dia buat satu injection di tangan atau di tempat lain yang tidak masuk dalam lubang rongga yang terbuka. Jadi dalam masalah dialisis ni tuan-tuan, ulama-ulama hari ini khilaf. Kebanyakan ulama mengatakan tidak batal kerana ia tidak masuk dalam lubang rongga yang terbuka. Adapun ulama-ulama daripada Jawatan Kuasa Fatwa Negara Saudi, mereka berpandangan batal. Kenapa? Sebab walaupun tak masuk lubang rongga terbuka, dia sudah cuci darah dan berkaitan dengan perkara-perkara yang di dalam tubuh badan. Justru mereka berbeza pandangan. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, saya berpegang ia tidak batal, tetapi bagi mereka yang diuji oleh Allah dengan kesihatan, maka mereka buat dialisis ini, mereka lebih tahu tentang urusan mereka. Sebagaimana sabda Nabi SAW, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamu lebih mengetahui urusan dunia kamu, ya. Sekiranya beliau tidak mampu dan dalam keadaan mabuk, vertigo kita panggil, ya, mabuk dan terlalu lemah, maka janganlah dia membebankan dirinya dan memudaratkan dirinya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak akan membebankan seorang itu, tidak akan membebankan seorang itu kecuali Allah memberikan keringanan, perluasan, ya. Begitu juga apabila seorang itu sakit, maka dalam hadis Nabi mengatakan, Nabi bersabda dalam hadis yang sahih, la darara wa la dhirar, tidak ada mudarat dan memudaratkan. Sekiranya dia buat dialisis dan dia tidak mampu, dia terlalu lemah dan sakit, mabuk dan sebagainya, ada baiknya dia buka kerana wajib dia menjaga nyawanya. Ya, kalau dia boleh tahan, silakan. Sebab rata-rata ulama hari ini mengatakan tidak batal, kecuali segelintir yang mengatakan batal. Itulah tentang maksudnya memasukkan sesuatu dalam lubang rongga yang terbuka. Adapun seorang yang membuat vaccination dan injection tidak batal, yang tidak masuk lubang rongga yang terbuka. Adapun seorang yang terkena penyakit bawasir, ya, bawasir yang mana dia memasukkan satu obat di dalam lubang duburnya itu tadi, ya, maka ini adalah membatalkan puasa.
Jadi harap maklum para hadirin sekalian, mudah-mudahan Allah berikan kita kesihatan, keafiatan terus hingga akhir hayat kita, dan mudah-mudahan insya-Allah Allah Subhanahu wa taala masukkan kita dalam golongan orang bertakwa dengan amal ibadah yang kita laksanakan. Semoga dipermudahkan segala amal ibadah kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.